Lake Karbi traditional dance lo yo, adonmarlitum. Ilitum Karbi traditional dance lo, dak video pen amatsi paklangbomlo jo, donmarlitum. Musical traditions. Daksi dolaplo jo, donmarlitum. Dak ke chengkumbang, chengkumbang lo, donmarlitum, labang ke chengkumbang lapen ke apongsi, krongchui, tangho muritongpo ta dolo daksi yo, lapen ke jangkek yo, donmarlitum, lahai ke. Lahai abang musical instrument lo, ili Karbi atum musical instrument. Lahai ke chengpi, burup, chiritong, tangho, jo. Labang ke kumli-ing lo jo, kumli-ing lapen ke, labang ke turulit, turulit tangho, halabang ke kumdengdong, kumdengdong, kumdengdong lo, labang ke kumli-ing lo jo, donmarlitum jo. Jo, lahenlo, donmarlitum. Abang ke tools and implements, tools and implements lo, dak abang ke burup, burup lo, labang ke tari lo, labang ke nupak lo jo, donmarlitum. Lake kusu, Karbi term kusu lo, labang ke, lake nokkanti, chir lo jo. Dak amen dolap, labang ke thuli pala, thuli pala, melap tangho, labang ke thuli pala, lata, lake chake. Oh, lake bathali lo yo, bathali lo yo, donmarlitum yo. Dak ke food production and allied activities lo. Labang ke, yo, lake water, Karbi term water lo, lake water lo, lake lengpum, ke lake sokaton lo jo. Kosonsi sai ketiki nai ma dak a video pen amatsi paklanglo jo, donmarlitum, lake. Non dak abang ke hor, alcoholic in social life. Lake dak abang ke ilitum hor kopi aphansi kenangsot ma lalo. Ilitum chojun along tame hor kenangsotlo, chojun alake. Daksi dolaplo. Hor kedang, kosonsi hor kedang nai ma lake. Dak paklanglapo, pipi asonsi ke-en nangji ma hor kedang aphan ke. Jo. Lake dolaplo, donmarlitum, daksi jo. Lake, daksi dolaplo, donmarlitum. Video pen amatsi paklanglo, donmarlitum yo. Donmarlitum, labang ke settlement patterns. Kosonsi ilitum, kosonsi chikim kim ma lake hemtum, Karbi hemtum lo, donmarlitum, labang ke yo. Lasonlo yo. Hako ko ilitum la, ilitum ahem ke lasonlo jo. Lasonsi chikim kimlo, donmarlitum. Jo. Lake mandu lo, donmarlitum. Labang ke hemtap lo jo, donmarlitum. Lahai abang ke riso aterang lo labang ke. Labang ke hemtum lo, Karbi hemtum lo jo. Household items lo, donmarlitum. Lake hak lo, langpum lo, lake khangra, horbong ta dolo jo, daksi dolaplo. Labang ke hoton, lake ingkrung lo jo, beleng, lapen ke yo, helo bisir ta dolo dak, sowat athe aburuk, bitu, Athengplap lo lake lumplak, lumhor, chubak, chuhu, pule lapen ke longtok pen lengpum lo jo. Dur lo, an chuhu, potonso, daksi dolap lo don marlitum jo. Dak a video pen masi dak paklang lo jo don marlitum. Household items. Jo, don marlitum. Ritual and festivals lo don marlitum. Okay. Lake Arnam ahoton peng. Lake peng Arnam ahoton lo don marlitum jo. Ilitum pipi ase karkli ma daksi dolap lo jo. Bi aput tangho, bong damdam tangho, Arnam abong krok tangho, daksi dolap lo jo. Okay. Se karkli adovan tame dak paklang pon jo don marlitum. Okay. Daksi dolap lo. Lake langjak tangho, bong krok, nokjir, helu, pelu, mecham, chobak, sero, chuhu, kumang, horhi, archok tangho, horhi, lapen ke Arnam aton, daksi dolap lo jo, dak a video pen masi paklang lo jo, don marlitum, lake. Lake rituals festival. Lake don marlitum. Ya. Dak abangke Hakmarjong. Labangke Hakmarjong lo jo don marlitum. Lake. Kelang me soso kali don marlitum jo. Non nelitum dak arlo pipi si kedo ma nanglitum aphan paklang lo. Dak kopipi ason si kedo ma. Langmepik an don marlitum. Nanglitum tame vang ra dak nangjui ik tha, nanglang ik tha. Alon dopiklo don marlitum non ke dak ilitum Karbi Heritage Museum along abangke. Dak Nothengpi along ke. Alon dopik lasi non athak an tame neli nangpaklang nangpo. Pipi ason si athak an tame kedo lang non. Non nelitum dak aber si docholang mati dei. Aber along kopipi ason si kedo ma lasi nangpaklang cholang mati dei non abangke. Neli athak pipi si athak ta kedo ma neli nangpaklang nangpo don marlitum. Marlitum dak abangke jongsi nanglitum dak kejui pen lak huilo pulote, lake huilo pulote nanglitum kesang athai tame do-iklo jo dak lo. Kesang athai abangke don marlitum, nanglitum dak Nothengpi along Karbi Heritage Museum along kejui pen lak huilo pulote dak kesang athai tame do-iklo jo. Don marlitum, dak abangke arlong haihui dolo jo. Don marlitum lake. Pipi arlong si do ma, neli nangpaklang-iklo crystal quartz tangho. Igneous rock with olivine tangho. Lapen ke white quartz tangho. Kaprek kaprek ason. Ason ason arlong ta dopik an jo. Don marlitum lake. Like ni jo. Hako pen arlong lo don marlitum, arlong lo. Don marlitum, non abang neli athak a view li pai nangpaklang nam li pon nanglitum ha. Non neli athak arlo-ik bomlo jo, athak dam-ik bomlo, athak a view tame nanglitum aphan nangpaklang-ikpo dei ha, don marlitum. Non si karlu lok lang jo athak. Nothengpi athak non neli arlo-ik bomlo jo. Don marlitum, non mai neli dak athak si dolo jo. Jame jo. Lokchek lo jo. Kopu pen si nanglokchek, lapu pen le kevang atovar kali bon la. Ladak pen le nangkarlu atovar kali bon, kopu pen si nanglokchek, lasi kaprek atovar dolang bon neli non lang nam-ikpo, kaprek atovar tame. Don marlitum, thak a view to kelang me so kali jo, don marlitum thak. Nothengpi along athak a view to lang me so kali don marlitum. Palang mepik an non ke don marlitum. Lang mepik an jo don marlitum. Angton tame daksi paklang ik labo don marlitum la. Ilitum Karbi along kedo-an ason ahormu ke dak paklang ik labo don marlitum. Di Karbi atum along kedo-an ason ke dak paklang ik labo don marlitum lasi. Nothengpi Karbi Heritage Museum pulo don marlitum dak ilitum Karbi atum along kedo-an ason ke daksi paklang pon laplo, daksi tar laplo, lapen ke daksi nangton do laplo don marlitum, nanglitum tame nangchu iknon. Non ke a view tame lang mepiklo jo don marlitum, lang me so kali a view ta. Jo, dak a video hai pen tame paklang iklo dak. Kosonsi hor ketun kedang nangjima, kosonsi sai katiki nangjima, lapen ke ilitum Karbi pindeng sumpot an tame dak nangpaklang ik laplo don marlitum. Ilitum traditional dance punoi lapen ke ilitum musical instrument hai tame paklang ik laplo don marlitum lapen ke tools and implements, food production and allied activities lapen ke kosonsi hor kedang nangjima, kosonsi hem achikim nangjima, settlement patterns lapen household items an dak do ik laplo don marlitum, lapen and festivals lapen ke jo. Marlitum kelang me so so kalilo don marlitum jo. Angton paklang laplo dak. Jo.